Aga ero? Wassihhatu wal faragh. Kesehatan dan kesempatan. Siare eganna silessureng selletta, Pak, saliweng tu. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi tidak diberikan kesempatan oleh Allah. Ada orang yang diberikan kesehatan oleh Allah, tapi napakkigunami lori nacaccai Puang Allah Ta'ala. Dia tidak manfaatkan kesehatan yang Allah berikan itu, sarekkoammengngi makkasiwiyangngi lori Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, idi, Pak, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, pakkigunai lokko ri anu madecengnge. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkuammengngi, iyako tuli nalengngi nikma adisingeng Puang Allah Ta'ala, makkotoparo kesempatan, engkaki tuli pakkiguna lokko ri anu madeceng. Ini yang selalu kita mohonkan kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Eh, Puang, aja tasampoi kasi ati macinnokku, Puang, ri pura engkana taleng hidayah ba'da idz hadaitana. Mudah-mudahan, Pak, Ibu, insyaallah kesehatan, kesempatan tuli nalengngi Puang Allah Ta'ala sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut diperintahkan oleh Allah untuk mencabut nyawa kita, senantiasa kita masih dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin ahabbu ilallah." Tidak ada hari yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyu'abbada lahu fiha, untuk beribadah di dalamnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min asyri Dzulhijjah, yakni 10 hari di bulan pertama, bulan Zulhijjah. Ibu. Ibu. Mappuasa maneng moki ona? Alhamdulillah. Oh, engka to de'. Iya de' marika. Tapi he, ternyata apa kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dari 365 hari dikumpulkan, ada 10 hari yang dicintai oleh Allah, yang sangat dicintai oleh Allah. Iya nih. Sekarang ini kita sudah masuk di 4 Zulhijjah. Berarti enneng meni essona. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada hari yang dicintai oleh Allah yang senantiasa bila mana di dalamnya kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan orang yang jihad fisabilillah?" Apa kata Rasul? Ibadah yang dilaksanakan pada 10 pertama di bulan Zulhijjah itu lebih mulia, kata Rasulullah, dibanding dengan jihad fisabilillah. Jadi tabe, Pak. Yang dilakukan di 10 hari pertama bulan Zulhijjah, yang pertama tingkatkan ibadah kita. Yang selama ini kapang de' nengka to massempajang sunna, ba'dah, ba'diyah, qabliyah, tabe, maka tabe. Biasakan diri kita. Tingkatkan ibadah kita, mungkin selama ini de' nengka to moto massempajang lail, massempajang tahajud. Pergunakan sebaik-baiknya 6 hari ini untuk bangun sholat tahajud di malam hari. Kenapa? Itu lebih mulia daripada jihad fisabilillah. Jadi, tingkatkan ibadah kita pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Yang kedua, tabe, Pak, Ibu. Tingkatkan bacaan Quran kita. Biasa maneng moki baca Quran, Pak? Ibu, kamana moga Quran ko bolae? Kenroi tataro? Di lemarie. Pak, engka toji tu Quran, Pak. Iya pa namassu iya Quran malangi. Iya, tapi apa ko jamaahna Masjid Al Abrar, makkotoparo jamaah Safari Armada Tasbih Kabupaten Sidrap selalu standby Al-Quran itu di atas mejanya di ruang tamu. Ternyata itu Qurangnge, Pak. Iya, nappai tatangnga itu Qurangnge, nappai tatiro runtuni appalang. Masya Allah. Iya. Aga-aga nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappai tiro, nappai itangnga, nappai rita, runtuni appalang. Salah satunya adalah nappai tangnga itu Qurangnge, runtuni appalang. Tapi aja tosi to lisu bolata, de'na to melo bacai. Tatangnga mani mattaru naseng ustaz je makkeda. Oh ya, tabe. Salah pahang i besti. Iya. Salah pahangi. Maksudnya makkuewe, meloki bacai ro Korangnge, tapi iyaro Korangnge engka ko ruang tamue, menuju ruang tamu itu. Nappai tiro pole mabela ero gagae, runtuni appala, depa tabaca, makkoro maksudna. Iya. Makkotoro Ka'bae, iyatu Ka'bae tabehe, depa tamattawapo akko sideppe'na, nappai tiro pole mabela itu Ka'bae, runtuni appala. Ada lima yang dijelaskan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga-aga nappai tangnga, nappai rita, runtuni appalang. Iya. Yang pertama Al-Quran, yang kedua Ka'bah, yang ketiga tabe. Nappai tangnga, nappai rita wae Samsam e. Iya. Kaga wae Samsam? Kamana moga wae Samsam ta, Pak? Degaga? Tabe tatajengi pammakkae. Tabe ternyata itu wae Samsam e nasa tepanritata, tabe. Nappai tangnga, nappai rita, runtuni appalang. Insya Allah. Yang keempat, aga-aga nappai rita, nappai tangnga, runtuni appalang. Kelebihan yalengngi makkunraie ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Degaga ki idi uraniwi. Aga kelebihanna yalengngi ko Puang Allah Ta'ala makkunraie, nappai tatangnga tappana lakkaitta besti, runtuni appalang. Masya Allah. Oi, Bu. Oh, besti. Nappai tatangnga tappana lakkaitta, runtuni appalang. Apalagi di 10 pertama bulan Zulhijjah ini, tabe. Tapakanjaki memang ni tangngana. Iya ko lisuki matu bolata na matinro teddui bapak e. Tangnga memang ni, nasaba magi, napaleppi-leppi si appalanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Ustaz, iya ko de gaga lakkai, Ustaz? Wedding ga lakkainna bali bolae lo itangnga, Ustaz? Tapi tania appala taruntu iya tu besti. Abala. Iya, iya tu mengkai lakkainna. Iya. Kemudian yang kelima, aga-aga nappai rita, nappai tangnga, runtuni appalang, tabe, nappai tatangnga paccaramae. Masya Allah. Nappai tatangnga panritae, nappai tatangnga ustase, nappai tangnga pakiai, nappai tangnga paccaramae, runtuni appalang. Empai tabe, iya ko engka paccarama aja kita cuku. Iya, tatangngai tappana. Iya. Apalagi na de je turu gitangngai tappana paccaramae manni. Magai? Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Jadi, tingkatkan bacaan Al-Quran kita. Ustaz, iya toja jadi baca Quran, Ustaz. Nappaki je melo mannia. Tuli cakkaruddu ni, he, kate. Nappa memang toki je makkada melo ka mangaji, mangaleni. Tapi iya tu Quran itu ko melo ibaca tu. Losiki mala wae jenne tabe. Iya pale iya ko de taulle baca sijusu siesso atau de taulle patemmai siesso, cukup satu juz aja satu hari. Iya pale iya ko de taulle setengah juz tona. Iya. Iya pale iya ko de taulle setengah juz, silampa tona. Iya pale iya ko de taulle silampa nasaba tuli cakkarudduki, setengah halaman tona. Desi taulle baca setengah halaman, setengah galung tona. Iya pale ko desi taulle setengah galung, sibarisi tona. Iya pale ko de taulle sibarisi, siddina ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Atinroni. Olo tu angka daripada gaga. Iya. Jadi tabe, iya pale iya ko de taulle baca tassijus, cukup satu ayat saja per hari. Istiqamah. Insya Allah. Ternyata ayat yang kita baca selama kita hidup di dunia, itulah yang akan menjadi teman nanti ketika kita meninggal dunia. Bahkan apa kata kuburan? "Hei, ana baitul wahdah." Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kubur. Weh, passadia memenni sibawammu. Siapkan temanmu ketika engkau masuk di sini. Kenapa? Karena ketika engkau masuk di tempat ini, engkau akan sendiri. Tapi persiapkanlah temanmu. Apa yang dimaksud oleh kuburan? Banyaklah membaca Al-Quran. Jadi tabe, Pak, Ibu, iya tu baca Quratta selama ini tabacai, itulah yang akan menemani kita nanti ketika kita berada di liang lahat atau di alam kubur. Amin ya rabbal. Jadi tingkatkan baca Quran kita. Yang ketiga, tabe, tingkatkan sedekah kita. Iya. Apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menyampaikan dalam Al-Quranul Karim, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Apa kata Allah? Hei, kalian semua, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Sebelum engkau meninggal dunia, sebelum engkau mati, kata Allah, berinfaklah, bersedekahlah. Apalagi tabe natuju siakkarobangengngi, berkurbanlah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kenapa? Karena berjuta manusia yang meninggal dunia bermohon meminta kepadaku, kata Allah. Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani." Betapa banyak orang yang meninggal dunia bermohon kepada Allah, "Eh Puang, fayaqulu, Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Kembalikan saya, ya Allah, tunda kematianku, ya Allah, sebentar saja, ya Allah. Fa asaddaq, ternyata manusia yang telah meninggal dunia bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dihidupkan sebentar saja oleh Allah. Fa asaddaq, ternyata melo mi massidakka. Tapala manenni je iya. Iya. Oleh karenanya, Bapak Ibu, tabe, nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala. Tabe. Akkarobaki, akkarobaki. Pura maneng kata daftar asatta? Ibu, pura manenni tadaftar asatta? Tadaftar memang ni. Jangan pernah sia-siakan kesempatan yang Allah berikan ini. Berinfaklah, bersedekahlah. Berkurbanlah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nanti ketika kita berada di alam barzah, sasakkalena rupa tau e mompo ni okko tu naseng Puang Allah Ta'ala. Be, eganna je pale appalanna akkaroba, "Eh Puang, hidupkan saya ya Allah." Nappaka melo makkaroba. Ya Allah, sikua ettana loka massempajang okko Masjid Al Abrar. De muna je nangka ku bawa dui ta 5000, tuli dui pattimurami. Wih, ega paka je pale appalanna pattimurae. Tassemo siaja dui pattimura? Iya, dui 1000. Ega paka je pale appalanna, kenapa? Amalan yang pertama yang akan diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Itulah sehingga penyesalannya orang yang sudah meninggal dunia, yang sudah berada di liang lahat, melo mi patuo ko Puang Allah Ta'ala, bermohon meminta kepada Allah untuk dihidupkan, melo mi massidakka. Jadi sebelum penyesalan ini tabe, iya. Apalagi di 10 terakhir, di 10 pertama bulan Zulhijjah ini, manfaatkan ki dengan sebaik-baiknya, dengan meningkatkan sedekah kita. Iya. Na iyatona je idi umma selleng, iya ko meloki lo masigi e, tuli pilei ro di kaminang biccu e. Iya. Detona koro. Engka si dui biccu ipilei si kaminang maja e tappana. Iya makko luju e, iya bawa lo masigi e. Iya. Kira-kira Pak Ibu, iya ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000. Engka to duita 20.000, takkacilla i dui 2.000. Lalo celengangnge ko elota kira-kira dui kege tapattama. Ye. 2.000 e, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo ipattama, Ustaz, mapotta pakkitai lisu. Ko makkoro, Pak. Wai. Makkeda ibu-ibu e monri besti-besti, "We, Ustaz, iya ko 50.000 melo ipattama, natuju itu 2 kilo minyak, Ustaz." Iyana 2.000 tama. Ya, alhamdulillah, iya ko engka 2.000 istiqamah. Insyaallah. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe, nasaba nadapi siakkarobangngi de' namarigaga kapang, tapala mateni je tentang akkarobai, de' tapi de' namarigaga tuli paringerangiki, tabe. Inna a'tainakal kautsar. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya, "Hei, saya sudah banyak memberikan rezeki kepadamu," kata Allah. Syukuri ia apa yang aku pernah berikan itu. Syukurukiwi dengan dua cara dalam surah Al-Kautsar. Apa itu? "Fasalli li rabbik." Salatlah, kata Allah. Lalu kemudian wanhar, dan berkurbanlah. Apa hukumnya berkurban? pada tapahanni. Iya, hukumnya berkurban itu ada dua. Iya. Sunnah muakkad dan sunnah gairu muakkad. Iya. Tapi kata Imam Abu Hanifah, wajib i ri sesena to mampue. Di mana yang dimaksud orang mampu? Kata Imam Al-Qurtubi, iya ko tolle mopi manre di hari Lebaran, hari tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah, itulah yang dinamakan orang mampu. Bah, berarti nakenna manenni kewajibangngi makkaroba. Ustaz, engka jero natuju akkarobangeng, Ustaz, tapi melo makkabaja ro anakku kasi e. Iya, tabe, tabe. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Apa kata Allah? Apapun yang engkau infakkan itu, apapun yang engkau sedekahkan itu, saya akan ganti, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tammema jai, Pak. Iya, meloki makkaroba. Pura si pikkiriki, pikkiriki si. Iya. Naseng ai de si, nameloki je lo rekreasi je ko puraki maleppe. Iya. Ai, mabela-bela apa ko je meloki lo Trans Studio. Tabe, tabe, tabe. Rekeng-rekeng lino ipakeangi Puang Allah Ta'ala. Iya. Naseng ai de je ko melo makkaroba ya ko Masjid Al Abrar, maja panitiana. Iya, engka to tu makkoro? Tabe. Engka to tau pakkalamanganna, tau koe we, tapi okko te Tanru Tedong makkai, makkaroba mage, okko Tanru Tedong. Bui, makanja bagena naseng anu, yaleng manekki. Wedding maneng naseng-naseng sibawa lo bolae. Tabe, tabe, lino nai. Iya. Tak dua mi naseng kilo, nalekki tau okkoro panitia, maja. Kenro je, okko Masjid Al Abrar. Monrinna kejaksaan, ai, aja namulo makkaroba okkoro. Maja panitiana, contoh mi, engka tau makkoro, Pak. Tabe, iya ko makkarobaki aja na reke-reke lino tapakeang. Appanna, appanna reke-reke lino, de' na tu makkaroba. Iya ko melo ko mala manengi daginna, melliki saping besti, namugere'i. Iko mani melo ko taro ko periserri. Iya. Tabe, tabe. Jadi, tabe aja na reke-reke lino tapakeang akkarobai. Appanna reke-reke lino, pura de'na tu makkaroba tu. Iya. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Ustaz, melo ka jero makkaroba ya, Ustaz. Iya. Tapi tomatoakku mani kasi melo akkarobangeng, tapi mateni. Wedding ko jero te akkarobangeng to matewe, pada tapahanni, biasani tangkalinga pole gurutta e. Wedding. Iya. Kata Imam Abu Hanifah, bisa, tapi dagingnya aja tanrei, kata Imam Abu Hanifah. Iya. Tassidekangngi, takkarobangengngi tomatoatta iya matewe. Iya. Itulah cara kita bagaimana mengabdi kepada kedua orang tua kita, tassidekangngi. Bersedekah lewat mana? Dengan jalan berkurban untuk beliau. Kata Imam Abu Hanifah, bisa, tapi aja muanre dagingna, abbagiangngi fakir miskin. Poda sampaikan sama panitia, tabe di, iya untuk alena tomatoakke, tabbagianni. Kemudian kata Imam Malik, makruh hukumnya. Kata Imam Syafi'i, kalau tidak ada wasiatnya, de' nawedding. Ya, ko de'gaga pappasenna. Tapi kata Imam Ahmad bin Hambal, namu de' to gaga pappasenna, kemudian dagingnya wedding muanre, appalanna sampai, berkurbanlah untuk orang yang meninggal dunia, kata Imam Ahmad bin Hambal. Iyana tapake. Iya. Ustaz, wedding ga yoki asenna okkoro? Biasa mi tu tau engka kalau sikolompota de' namelo, nasagai, de' je ko melo iya okkoro kelompok tellu, magai, engka tau mate makkaroba. De' nakkarobangeng mi tu matoanna. Nasai de' je ko melo iya. Ini. Jadi tabe de' mariga. Iya, bisa ditulis namanya almarhum, almarhumah, bisa juga ditulis namata, tapi yang terpenting adalah niat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga ji iro lebbirenni ro akkarobae, Ustaz? Iya. Tabe he, depa nalettu darana olokolo takkarobae, pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Pakkolingi, tabe he, depa nalettu darana olokolo yakkarobae, pura yaddampengini dosata okko Puang Allah Ta'ala. Jadi bersyukurki, tasukkuru, Pak Ibu, yang ke tabe, yang sudah berniat berkurban, yang belum berniat tabe, tauki bawanni sa, tau ko tu panitia. Tauki mannia mokki je jolo. Mawata ji, engka mo je duina, ai, sekke mi mattomi. Tabe toki moi jolo sata. We, tabe Paji, toki moi sakko ko te. Namu pura i melo pi waja saping angkara. Maga je tu, ai, melo dampo kamaraja. De gaga. Toki moi je jolo. Naseng ai, maroca-roca bawang mi Ustaz. Masalah nia mokki ple. Iya. Ya pale ko de tadapi, iya taungngi mi. Iya. Taillau ya ko Puang Allah Taala tau pole pi, apa setiap hari yang pertama kita 5000, ya ko tuo moki. Iya, iya. Selessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Kemudian nanti biyaumil qiyamah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanduknya, kukunya, bulu-bulunya, semuanya akan menjadi saksi nanti biyaumil qiyamah. Iyatu olokolo takkarobae. Sapingnge, bembe'e gi. Iya. Semua akan menghadap kepada Allah. Iya, ko engkaki macilaka natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Taala. Inilah tanduk-tanduk, kuku hewan yang kita kurbankan di dunia menghadap kepada Allah. Ya Allah, aja. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya tu atatta. Iya, iya nanakkarobangeng. Iya. Dia berkorban, ya Allah, saya saksinya. Masya Allah, inilah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wa kulla sya'ratin hasanah, dan setiap satu helai rambut bulu-bulu dari hewan yang kita kurbankan, hasanah, satu kebaikan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir, jadi tabe pae, akkarobaki, akkarobaki, akkarobaki. Iya. Mage? Depa. Oh, moni moi? Oh, iya. Jadi, moni pinampa to paja. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tingkatkan ki sedekata di 10 pertama bulan Zulhijjah. Selanjutnya, tabe he, banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka dua sikkiri narampe to panritata, engka dua sikkiri aja lalo talappesangi dalam kehidupan kita ini, yakni bersalawat kepada baginda Rasul dan juga beristighfar. Iya. Jangan pernah lepas ini, Pak. Tuli salawat ki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man shalla alayya wahidan." Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, kata Rasul, Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Dan barang siapa yang bersalawat kepadaku, kata baginda Rasulullah, "Man shalla alayya asyara," dan barang siapa yang bersalawat kepadaku 10 kali, Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bersalawat kepadanya 100 kali. "Wa man shalla alayya mi'ah," dan barang siapa yang bersalawat kepadaku 100 kali, sallallahu alaihi biha alfun, Allah bersalawat kepadanya 1000 kali. Masya Allah. Yang dimaksud bahwa Allah bersalawat kepada kita, Allah mengampunkan dosa-dosa kita, Allah senantiasa merahmati kehidupan kita fid dunya wal akhirah. Tidak berhenti sampai di situ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya alfun," barang siapa yang selalu bersalawat kepadaku 1000 kali, dia sempatkan dirinya bersalawat kepadaku 1000 kali, kata Rasul, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Apa janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa janji Allah? Yang pertama, "Lam yamut hatta yubashshira bil jannah," tidak akan meninggal dunia orang yang senantiasa selalu bersalawat kepada baginda Rasul, de naicabu nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala, hatta yubashshira bil jannah, sebelum yappitangngi surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Tabe, mati itu sakit, Pak. Tapi ketika kita diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah, maka de naipirasaiwi peddi'na amateangnge. Walekki pakkabarakanna tabe. Nabi Yusuf alaihi salam. Kenal Nabi Yusuf, Besti? Kenal di mana? Engka toje pura kutanai. Makkadaka kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, makkadaka melo karrewa iya. Engka keluargana Firaun oke. Iya tahu. Iya, Nabi Yusuf alaihissalam, tabe. Dalam sebuah riwayat dijelaskan dalam kisah yang panjang, iyaro Nabi Yusuf karena kegagahannya luar biasa sampai dia ingin diperkosa oleh istri raja. Bayangkan, Pak. Iya. Suleha. Makkedai bainena pajaba'na rajae, "Weh, aga tomana iyaro Suleha ro, mapa je nengka urane melo mupakkoro?" Iya. Nangkalingai beritae bainena rajae makkeda, "Oh, depa mussengi mbo siare garetta'na Nabi Yusuf, loi melli, ada yang mengatakan apel, ada engka to makkeda lame, ya." Yalliattoi piso, lalu kemudian najiji iyaro apelle, iyaro lamewe. Lalu kemudian yobbi bainena maneng pejaba'na raja maka, "Eh, sumanakko. Pada katennimi tu lamemu sibawa pisomu. Eh, irani." Begitu naira iyaro lamewe yobbi i Nabi Yusuf masuk. "Eh, Cuk! Asuko!" Massu'i Ucu, jokka ko yolona bainena pejaba'na rajae. De' napirasaiwi limanna najeppale naira. Iya. Nasammopi lame, de' napirasaiwi. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depannya. Engka to magaretta lalo ko yolona. Luar biasanya itu. Begitulah kematian, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sakit itu kematian. Tapi ketika Allah memperlihatkan kenikmatan surga, kita tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian. Kata Nabi Idris alaihi salam, napudangi malakal maut, "Israel, paddika je iyaro ko mucabu nyawana tauwe?" Makkeda malakal maut, "De tu je kussengi." Malakal maut, melo kapirasaiwi paddina mateangnge. Cabui gare nyawaku, tapi palisuha. Patuoka paimeng, makkedai malakal maut, "Wah, ayo jolo, kupudangi jolo Puang Allah Taala." Loi menghadap malakal maut, "Puang, engka jero Idris e." Jalan ceritana je iya. Iya, aja aja rekeng na formal ladda. "Puang, engka ro Idris e. Melo napirasai paddina mateangnge. Icabu nyawana tapi nasuro palisu, Puang." Makkeda Puang Allah Taala, "Oh iya, makkoro perluanna sa." "Oh, pakkoni tu." Cabuni. Makkeda malakal maut, "Jadi, Idris, sediano ko? Semage, melo ka cabu nyawa." Icabu nyawana Nabi Idris. Lalu kemudian dikembalikan kembali. Makkeda malakal maut, "He, he, ceritani gare. Peddiga mateangnge?" Naseng, "Masya Allah." "Israel." Makkeda malakal maut, "Aga?" Puh. De' nanulle berkata-kata. Nasapeddi pakaje pale iya ko icabui nyawae. Makkeda Israilu, "Iya pauni aga?" Makkeda Nabi Idris, ibaratnya tabe, kambing, ibaratnya sapi, ilope i dalam keadaan hidup-hidup, 1000 kali sakitnya itu napappada peddi'na amateangnge. Masya Allah. Akkasisebbupi peddi'na amateangnge iyaro olokolo ilope i dalam keadaan hidup, makkoro peddi'na amateangnge naseng Idrisu. Makkeda malakal maut, "Beh, peddi tonga tu pale." Naseng mapeddi. Tapi insya Allah kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa bersalawat kepada baginda Rasul. Masya Allah. Nanti ketika malaikat datang mencabut nyawa kita, Allah perlihatkan kenikmatan surgawi. Makanya banyak orang yang tersenyum ketika berpisah antara roh dan jasadnya. Kenapa? Ada kenikmatan yang Allah perlihatkan. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya, Bapak, tasukkuru. Iya. Nalemopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, Pak. Nalemopi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Mari kita manfaatkan kesempatan yang Allah ini untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di jeru sengnge-sengnge mate, Pak, tasukkuru, Pak. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, tapi di akhir hayat kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Inilah cita-cita tertinggi kita, Pak. Iya. Cita-cita kita ingin menjadi bupati, ingin menjadi gubernur, bukan cita-cita tertinggi dalam kehidupan kita. Cita-cita tertinggi kita, sarekkuammengngi pada saat malakal maut datang mencabut nyawa kita, kita mampu mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Insya Allah kita bisa meninggal dalam kematian husnul khatimah. Inilah cita-cita tertinggi kita, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oleh karenanya di setiap sujud terakhir kita, tabe, iya, tassemanani je, pakkulingami. Setiap sujud terakhir kita, taillau yokko Puang Allah Ta'ala. De'na marigaga, tapi tai moi sujud terakhirta. Iya. Apa yang diminta, yang dimohon kepada Allah? Allahumma inni. Hei. Pak Besti. Allahumma inni. Ya. Allahumma inni as'aluka bihusnil, ini yang dimohonkan kepada Allah. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub. Ya, itero ko passapari. Iya. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Tiga yang dianjurkan untuk kita ucapkan dalam sujud terakhir kita. Iya pale iya ko siddimi husnul khatimah yang kita mohonkan kepada Allah. Ustaz, de je ku apalai bahasa Arabna, Ustaz. Wedding gai pabbasa Ogi, wedding. Cuma tabe aja tapalletoi lila. Nasaba panna-panna mabbasa Ogi ki laleng sempajangnge, de nassa sempajatta, besti. Jadi, bagaimana caranya, Ustaz? Ilalang hati ni. Iya, dalam hati. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la bihamdi subhana rabbil a'la. Baca ni laleng hati. De yulle pagguruki apa ilalang hati. Intinya dalam hati aja tapalletoi lila makkeda, "Puang, tapamati ka kasi lukuri ri mati." Oh, de nassa sempajang. Iya, tabe, tabe. De gaga bahasa Ogi, bahasa Indonesia, apalagi bahasa Inggris. Iya, laleng sempajang ya panna-panna iyaro tapi gaui, tapi de nassa sempajang. Jadi dalam hati, ya ku de tapale bahasa Arabna. Cukup taingerrangi makkeda, "Weh, ternyata hamba akan terdekat ketika dia dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya di sujud terakhir adalah salah satu tempat diijabahnya doa kita. Mohon ki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga husnul khatimah. Depa kena moni. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi cita-cita tertinggi kita adalah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iyaro yasengnge mate apa, oi, karesi depe bolaku, Pak. Masya Allah. Iye, melo kasi mimmana. Sehat. Pas tama ko, ripatama ko rumah sakit e, tiba-tiba menre posona. Iya. Poso, asma. Masya Allah, iya tonaro inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pada saat melo selamatkan bayinya, ternyata bayinya juga sudah meninggal dunia. Wih, baru-baru muji kasi jokka. Iya. Engka to anggotae mattelpong, iyaro Pak Faisal ro kebetulan mattasiaka ko Suppa, wenninna bajanna mattelpong. "Halo, Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam, engka wettu tamatu ka wenni, Ustaz?" Makkaraka, salah talipongki je kapang wenni moji tu ko pole mattasia nasa cocok ni, Ustaz. Lo laloki kasi mai ko engka kesempatan tamatu, Ustaz, ko wenni mi. Herang aja nasa mita ro kasi bale bolae, Ustaz. Baru-baru moji kasi lalo ko tiolo bolae, Ustaz. Lo mi kasi masessa na mate, Ustaz, tappa sollami. Karaka halo-halo aja to herang ya ko amateang. Nasa herang, Ustaz. Ih, pekko ji carana de tu herang, Ustaz, na baru-baru moji kasi lalo ko tiolo bolae wi. Lo mi masessa, Ustaz, na tappa solla na mate. Na karaka aja to herang, nasa herang, makaraka aja. Juga rasisengi. Makkarakai aga je pale pigau, Ustaz, makkarakai halo-halo. Iya mi naweddikki herang ya ko mettani matena na moto massessa. Lariki. Iya aja to herang. Tapi iya ko tau tu lalo ko tiolo bolata, loi massessa na mate, akko memang tomiro. Moni ni. Ye. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Iya di. Jadi bai aja to herang ko amateang. Kalau na baru-baru moje laloi, nasaba baru-baru moje lalo ko tiolo bolae na mate. Cocok itu yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Makkoniro kapang wala sipanangarang Bapak Ibu nasaba moni ni je itu yase. Iya. Mudah-mudahan insyaallah kita semua yang hadir ini, Pak, iya, tuda-tudatta iwenniwi mancaji tuda-tuda napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Yakinlah, Pak, ternyata iya tuda-tudatta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta terhadap duduk-duduk yang seperti ini. Bukan cuman Rasulullah yang cinta, tapi juga Allah cinta terhadap duduk-duduk kita malam ini. Sampai-sampai karena cintanya Allah, nobbi malaikana, "Weh, Kat! Alaka! Sami'na wa ata'na ya Rabb parenta." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka tu atakku ko Masjid Al Abrar e, tudang-tudang sipulu-pulu tu maringkalinga nasihat agama." Siap, Puang, OTW. Malaikat turun. Menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, lalu kemudian melebarkan sayapnya dan bermohon kepada Allah. Malaikat bermohon kepada Allah, Pak Ibu. Apa permohonan malaikat? "Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu meninggalkan Masjid Al-Abrar, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin ya rabbal. Masya Allah, de'pa tasalaiwi onrong tudangetta, Pak, pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah semua, kita semua Masjid Al-Abrar dan semua jamaah armada Safari Tasbih Kabupaten Sidrap senantiasa meninggal dalam keadaan husnul khatimah dan dihindarkan oleh Allah dalam kematian su'ul khatimah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.